Praise the Lord. Vakabula, veikidavaki tiko yani ena sigalevu vinaka ni siga nikua. Ena yaca talei, na yaca mana, yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinaka vakalevu ni da rawa ni donumaka tale e dua na gauna talei, dua na gauna totoka. Ka vakarautaka duadua ga vei keda na Kalou me da mai veirogoci domo tale kina, da mai veiwaseitaka tu ga kina na Kalou vinaka oqo, na nona yalodina kei na nona cakacaka mana, na ka e cakava tu kina na noda bula me yacova mai na sigalevu vinaka ni siga nikua. Au veikidavaki tiko yani na loma ni noda matanitu, na loma ni vanua vinaka oqo ko Viti. Vanua cava o vakarorogo tiko mai kina na wekaqu? O dabe tiko beka mai na loma ni nomu sitting room, o vodo beka tiko na loma ni nomu tolili, o vodo basi beka tiko, tiko na nomu vanua ni cakacaka, se cava o qarava tiko na wekaqu. Vakarau beka tiko mo vakasigalevu, se ko sa vakasigalevu oti toka. Sigalevu vinaka nikua, kidavaka tiko na nomu bula na wekaqu. Ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au veikidavaki tale tiko ga yani na veivanua ni cakacaka, na vei business house eso dau lai qaravi tiko yani kina na veiwasei, na Bible study, na wekaqu. Ko vakatikitikitaka tani na nomu gauna ni vakasigalevu. Ko qai dabe mo vinakata mo rogoca na vosa ni Kalou, na wekaqu. Au kidavaki iko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena sigalevu vinaka nikua. Vanua ni cakacaka cava ko vakarogo tiko mai kina? Dabe beka tu na loma ni conference room, dou sa vakavakarau beka tiko mo dou vakarogo mai. Au sa veikidavaki yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinaka vakalevu na noda vinaka ena dela ni vuravura oqo e tu ga vua na Kalou. Baleta sa kaya oti ko Tura, na Turaga, Tui rogo levu ko Tevita, ena dela ni nona tui, na dela ni nona vutuniyau, ena dela ni nona rogo, e tukuna o koya, noqu vinaka sa vu duadua ga mai vei kemuni. Koya gona ni siga vinaka nikua, keitou via kaya vei kemuni siga vinaka nikua, na nomu vinaka e sega ni tu na cakacaka qori. Nomu vinaka e tiko vua na Kalou ena sigalevu vinaka nikua. Ni bera ni na toso na noda soqoni, au na sureta na noda bula meda na cabora mada ga vua na Kalou na soqoni vinaka oqo. Da cuva sobu mada ga na masu ena sigalevu vinaka nikua. Tamai keimami vakalomalagi, Turaga Jiova na neimami Kalou. Kemuni na Kalou bukawaqa, kemuni na Kalou veivakurabuitaki, kemuni na dauniveibuli, na daunilewa, ko ni sa lewa na ka kece ga. Sigalevu vinaka nikua keimami cuva na nomuni serau, keimami vakavinavinaka vakalevu, keimami donumaka e dua na gauna vinaka, dua na gauna talei, dua na tale na aua mai na 1 na kaloko ki na 2 na kaloko, me keimami dau laivi kina, me keimami veiwaseitaka na nomu vinaka, veiwaseitaka na dina ni nomuni vosa. Au sa masu noqu Kalou ni sigalevu vinaka nikua. Kalou levu na Yalo Tabu, keimami sa sureti kemuni ni mai tiko na tekitekivu ni soqoni oqo, ni mai tiko e loma, ni mai tiko tale ga na kena icavacava. Na ka kece na vakayacori e loma ni studio oqo na noqu Kalou. Kalou levu na Yalo Tabu, ni qai control, ni vakayaco ka, ni toso, ni cakacaka ni siga vinaka nikua. Levu era vakarorogo tu mai, lako curumi na dredre, na tavutu, na tao, tu na bili me saumi, tu na dredre ni bula vakaveiwatini, na dredre vei ira na gone, draki ni bula sa lako curuma ko vuravura na gauna oqo. Ia au sa masu na noqu Kalou, me dina na nomuni vosa ni kaya, kemudou vakadua sa oca, ni colata na icolacola bibi, dou lako mai vei au, au na vakacegui kemudou. Na vakacegu ya na noqu Kalou, me na drodro, me na salamuria, taleva na veibula vakadudua era nanamaki, era vakarorogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Koya vakarorogo mai na loma ni nona vale, loma ni sitting room, koya tiko na nona vanua ni cakacaka, loma ni conference room, loma ni office na Kalou, era sa nanamaki, era sa vakarorogo. Sigalevu vinaka nikua na noqu Kalou, sa masu ni qai cakacaka kina na nodra bula. Dolava na matadra vakayalo me ra raici kemuni vakavoleka sara. Dolava na daligadra vakayalo me ra rogoca tiko vakamatata na domomuni ena sigalevu vinaka nikua. Au sa cudruva na cakacaka ni butobuto, cakacaka ni vakatatao kei na vakalatilati. Setani kei na nona agilosi yalo velavela, vavakoso yalo ca kece ga. Au sa cudruva me biuta na tikotiko oqo, biuta na veibula vakadudua. Siga vinaka nikua na noqu Kalou, ni toso ni cakacaka me cecebuni na nomuni drotini. Lagilagi na yaca i Jisu kei na nomuni matanitu ena sigalevu vinaka nikua. Au sa masulaka na tukuni yalo, au masulaka na nomuni vosa mai vua na nomuni tamata, kei na Bible study ni siga vinaka nikua. Bless-taka tiko Turaga na veiqaravi mai vei iratou na media team, me ra vakarorogo era veiyasai Viti, kei ira vakarorogo mai na veiyasai vuravura, me ra vakaivotavota na nomuni vosa. Baleta na nomuni vosa e cina kina vei keimami, rarama kina na neimami gaunisala. Na vakalevu ni sigalevu vinaka nikua, mami masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Vakacobocobo sara vakalevu na vanua ko vakarorogo mai kina wekaqu ena sigalevu vinaka nikua. Au veikidavaki tale yani vakadua ena sigalevu vinaka nikua. Sa qai online beka tiko mai ena sigalevu vinaka nikua, sema tiko mai na dua vanua ko veiqaravi tiko mai kina, valenivolavola, vanua ni cakacaka, loma ni nomu sitting room mai vale, vodo tiko na tolili ko vakarorogo tiko ena siga vinaka nikua. Sema beka tiko mai dua tale na yasai vuravura ena siga vinaka nikua. Niusiladi, Australia, mai Igiladi, se vanua cava ko tiko mai kina wekaqu. Vakarogo beka tiko mai na dela ni veinuku, mai Iraki, mai Isireli, se vanua cava ko vosa mai kina wekaqu. Au veikidavaki yani vei iko ena siga levu vinaka nikua, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinaka vakalevu na nomu tikica vakatikitiki na gauna oqo mo mai dabe kina, mo mai rogoca na vosa ni Kalou. Kau vakabauta na wekaqu na siga vinaka nikua, na ka kece keimami tou na veiwasei kina siga vinaka nikua, o iko na vakaivotavota, o iko na mamau ena siga vinaka nikua. Na wekaqu na siga vinaka nikua, au na sega sara ni tara vakabalavu na gauna. Niu sa na solia tiko na matanitu ni yalo vei keda siga vinaka nikua. Talatala qase Ilaisa Naituku na mai tukuni yalo vakalekaleka vei keda. Cavutu mai ena nodatou yasana oqo e Naitasiri na siga vinaka nikua, ena vanua vakaturaga na gone ni colo ena siga vinaka nikua, me na mai wasea vakalekaleka na ka sa cakava tu na nona bula na Kalou levu oqo, nona loma ni vuvale ena siga levu nikua. Kidavaka sara na bula talatala qase Ilaisa Naituku na siga levu vinaka nikua. Praise the Lord. Maciu tikina 1, 28. Kaya vei keda na vosa ni Kalou, dou lako mai vei au, ko kemudou vakayadua sa oca ni colata tiko na icolacola bibi. Raici au na vakacegui kemudou. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka tiko na Turaga ena siga levu ni siga nikua ena vuku ni nona loloma kei na nona yalodina ki na noqu bula. Rawa kina vei au meu mai duri na siga levu ni siga edaidai, meu mai vakatusa na nona vinaka ki na noqu bula kei na noqu matavuvale. Au vakavinavinakataka na bula ni veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu ena kena soli vei au na platform qo, meu mai duri meu wasea kina na vinaka ni Kalou. Baleta ni sega ni rawarawa na tavata oqo, au vakavinavinakataka kina na nodrau bula na veiliutaki ena nodrau solia e dua na gauna meu mai vakayagataka, meu vakatusa na vinaka ni Kalou ki na noqu bula ena siga levu nikua. Au vakavinavinakataka na nodratou yalodina, na nodratou qarava na cakacaka ni Kalou, nodratou a rogoca na kaci ni Kalou ki na nodratou bula, 2002, me yacova tiko mai na mataka, na siga levu ni siga nikua. Nodratou yalodina, vosota tiko mai na kena wasei tiko na vosa ni Kalou. E rawa kina vei au meu sereki o yau e dua na vua ni nodratou a vosota mai ena yabaki 2008. Au a rogoca kina na vosa ni Kalou mai vua na tamata qaqa ni Kalou. Au cakava kina e dua na vakatulewa, rawa kina vei au meu kunea na bula vinaka, na bula veisau. Meu duri tiko kina na siga levu ni siga nikua, meu bolea e dua na taciqu, dua na tuakaqu, se dua na ganequ e lako curuma tiko na dredre ni Kalou oqo e rawata na ka kece sara. Au vakavinavinakataka na bula ni rau noqu itubutubu, nodrau a susuga cake mai na noqu bula, loma ni vanua, loma ni colo kei Naitasiri, tu susuga mai na koro o Udu, rawa kina vei au mai duri tiko nikua. Dina ni rau sa liu oti yani, na gaunisala da na muria taucoko na bula tiko. Au vakavinavinakataka na nodrau a veisusugi mai, rawa kina vei au meu rawata na noqu bula, meu mai duri ena siga levu nikua, meu tukuna na nona vinaka ki na noqu bula. Se tale ni guilecava, meu na vakavinavinakataka na nodrau bula noqu veitinani. Au vakavinavinakataka na bula ni veitokoni kei na bula ni kena qaravi tu na itavi, cakacaka ni Turaga mai vale, kena dau tokoni tu na bula ni veiqaravi ena vuku ni loma ni Kalou ena siga vinaka edaidai. Au na tukuni yalo sara vakalekaleka ena veika e cakava na Kalou ki na noqu bula. Au sega ni taucoko, mataka ni siga, na siga levu ni siga nikua, au vakavinavinakataka na veisereki ni Kalou. E dua na ivunau au a rogoca qai sereka na noqu bula ena yabaki 2008. Praise the Lord. Kaya vei keda na iVola Tabu, 2 ni Korinica 5 tikina 7: Ia ni dua na tamata sa tu vata kei Karisito Jisu, sa qai buli vou. Sa lako tani na veika makawa, raica, sa yaco me vou na ka kece sara. Siga levu ni siga nikua, au vakavinavinakataka na Kalou, nona sereki au ka vakabulai au. Kevaka me a sega na vosa ni Kalou, au vakabauta ni o yau rairai au sa mate makawa. Na vosa ni Kalou ya, au qai cakava kina e dua na digidigi meu vakadinadinataka mada. Sega ni taucoko na noqu bula ni lako vata kei na Turaga. Praise the Lord. Au a sa lotu tiko mai, ia na noqu lotu e lotu tu ga ena bula ga ni da kila tu ga. Siga Tabu ga lako lai lotu, lesu mai. Praise the Lord. Na bula e sega ni veisau. Na ivunau ya sa qai veisautaka na noqu bula. Praise the Lord. Na gauna au cakava kina e dua na vakatulewa, au raica sara ga na cakacaka ni vosa ni Kalou, ni dina na vosa ni Kalou, e bula na vosa ni Kalou, e kaukauwa, e gata vakalevu na vosa ni Kalou. Au vakadinadinataka sara ga kina noqu bula. E sereki au na vosa ni Kalou. Bula tauvimate, ivalavala ca, cakacaka ni butobuto, na bula ni daumateni, oti vakadua. Niu sa raica na vosa ni Kalou sa tevu me cakacaka kina noqu bula, kei na bula ni noqu matavuvale. Au a lako tu mai, noqu lako tu mai, sega sara, sega tu na matavuvale. Au a vakasaqara me dua na noqu vuvale, sega ni rawa vakadua, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Dua e vakarogo tu mai siga nikua, na kaukauwa ni vosa ni Kalou. Au vakavinavinakataka kina na Turaga, na vosa ni Kalou au a vakadinadinataka, sa qai rawa kina e dua na noqu matavuvale. Praise the Lord. Sa qai rawa kina me dua na noqu vale. E a na kaukauwa e tiko na vosa ni Kalou. Au vakavinakataka kina na digidigi au a digidigi kina e yabaki 2008. Ia, na yasa kadua ni veitalanoa, o ratou na noqu matavuvale, e sega ni dua e cati au, e sega ni dua e vinakati au. Noqu loma ni koro. E vaka era raici au vakatikitiki, se dua na cala levu au caka mai, au butako beka se au laba. Praise the Lord. Sega sara ga ni dua e bau tokoni au. Era na vakarogo tiko mai, eratou na vakarogo tiko mai, era na vakadinadinataka tiko. E sega sara ga ni dua qai via tokoni au mai. Praise the Lord. Noqu sa tovolea, noqu igu taucoko. Baleta au kila, na vosa ni Kalou sara oqo sa vaka au vakila na veisau sa basika kina noqu bula. Na ka au dau vinakata tiko, sa tiko, sa yaco mai e dua noqu matavuvale. Praise the Lord. Sa rawa e dua noqu vale, keitou a dau tu ga vakararavi, vakararavi tu ga vei ira na veiwekani era tu qo i Suva. Ia, na Kalou oqo, na gauna au cakava kina vakatulou ya, rawa noqu matavuvale, rawa e dua noqu vale. Praise the Lord. Keitou sa mai marau tiko vakaveitamani ena siga levu nikua. Baleta cava? E dua na digidigi au a cakava. Kau na via challenge tale tiko kina e dua e vakarogo tiko mai ena siga levu ni siga nikua. Ni Kalou oqo e rawata na ka kece sara. E dredre tiko oqori, e rawata o koya, baleta sa cakava oti vei au, e rawata ni cakava vua e dua na taciqu, dua na ganequ. Vakarogo tiko na siga levu ni siga nikua. Praise the Lord. Na kena ikarua ga ni noqu tukuni yalo, loma ni yabaki ga sa oti ena siga ni sucu, eda sa qai vakanadakuya. Praise the Lord. Da kila na siga ni sucu na yabaki sa oti, 2023. Siga ni sucu, siga Moniti. Praise the Lord. I vale sega sara ni dua na ka e tiko. Praise the Lord. Au sa tukuna vei iratou rau na noqu veitinani. Raica, kedatou sa na raica nikua na kaukauwa ni vosa ni Kalou. Ni kaya tiko na Iperiu 11:6. Kevaka e sega na vakabauta, na dredre mo dou na vinakati. O koya torova na Kalou oqo me vakabauta, vakadinata ni bula o koya, sa dau saumi ira o ira era vakasaqarai koya. Praise the Lord. Keitou sarava ena mua ni yabaki sa oti na dina ni vosa ni Kalou oqo. Sega sara ga ni dua na ka e tiko, sa roro tiko mai na siga ni sucu. Me macawa sobu ya, lai kena Siga Tabu, Moniti na siga ni sucu. Praise the Lord. Sa tukuna tiko vei rau na noqu veitinani. Kedatou na raica na Kalou oqo ena siga ni sucu. Praise the Lord. Ni ra volivoli mai na veiwekani, yasa ni neitou vale. Au raica ni ra gone lailai ni veiraiyaki tiko, tukuna vua, dabe vakadua, na siga ni sucu oqo iko na raica na Kalou ko keirau tu, ko keirau qarava tiko na kena itavi. Ni Kalou oqo ena vakacokotaki kedatou. Ena solia na kakana, biuta na kakana dela na dau teveli, ena vakasulumi kedatou. Qai lako sobu ya na Tusiti, na Vukelulu, Lotulevu, sa tevu me lako mai na qiri. Keitou kerea me dua na keitou tavioka, me dua na drau ni kau, me keitou rourou. Praise the Lord. Kemuni na turaga, na marama, ni vakarorogo tiko mai siga nikua. Keitou lako, ni lako na tavioka. Tavioka e lesu tale na koro, vei ira era tiko mai na koro. E lako tale na tavioka ni Suva me ra lai vakani tale kina tiko mai na koro. Praise the Lord. Emeni. Na ka ga rawa ni cakava na Kalou, ni qai lako yani na kakana. Sa lako mai na ico ni kakana, na toa, na kateni, sa lako mai na ika. Praise the Lord. Me lai yacova sara na ka ni veivakalomavinaakataki. Keirau vakavinavinakataka kina na Kalou, baleta Kalou oqo sa rui Kalou yalodina. Keirau via challenge tale tiko kina e dua e vakarorogo tiko na siga levu ni siga nikua. Tovolea mada na Kalou oqo, se bera vakadua ni se veisau ena siga nikua. Nodaru itavi me daru vakadinati koya. Nodaru itavi me daru vakabauti koya. Nodaru itavi me daru dabe dei tiko vua, kakua ni tovolea mai yavalavala ena siga levu ni siga nikua. Praise the Lord. Ni qai lai siga ni sucu, siga Moniti na siga ni sucu. E seta vakavinaka na neitou fridge, e tawa vakavinaka na neitou kovate. Baleta na cava? O koya sa rui yalodina, sega ni tamata me vosa lasu ena siga levu ni siga nikua. Au vakavinavinakataka kina na Turaga ena siga nikua. Baleta nona vosa e sega vakadua ni se bau veisau. Se bera vakadua ni se cala, se bera vakadua ni se lasu. E se dina, e kaya tiko vei keda na Iperiu 13:8. Karisito Jisu, e se koya koya tiko ga na siga sa oti, na siga edaidai, kei na veisiga e muri mai. Kau na via bulia tiko kina e dua e vakarorogo mai vei na business house ena siga levu ni siga nikua. Dua beka na turaga, dua beka na marama, dua beka e tiko mai na koro. Se dua e tiko na yasa ni vanua ni veiqaravi oqo i Suva, vanua ni cakacaka, veiyasai Viti, ko vakarorogo mai kina. Kalou oqo se bera vakadua ni se veisau na dina ni nona vosa ena siga levu ni siga nikua. Au vakavinavinakataka na Turaga. Siga vinaka edaidai niu yaco tiko mai, mai veiqaravi tiko ena mataka ni siga nikua, sa tukuni vei au, o iko mo na tukuni yalo siga levu nikua. Au vakavinavinakataka kina na Turaga. 2024. Sa da tevu cavuikalawa. Nikua na ika 6 ni siga ni Feperueri. Au vakavinavinakataka tiko na Turaga. Niu kila tiko na ka levu na cakava na Turaga oqo. Kevaka mo na yalodina tiko. Noqu koro e tiko ga mai cake. Na o Udu. Ena siga levu ni siga nikua. Au sa sega ni qai lako e noqu koro. Baleta na cava? Au sa mai kila na noqu veisau i ke. Praise the Lord. O ira na wekaqu, era sa cati au, baleta na cava? Au sa sega mada ni qai lako ena koro. Praise the Lord. Na cava tale meu qai lai cakava ena koro? Na noqu vinaka, na ka au a vakasaqara tu mai na koro. Au tu mai na koro, au a mavoa, au tu mai na koro. Au tauvimate, au tu mai na koro. Na gunugunu oqo na sega ni caka rawa, au sega ni control-taka rawa na noqu bula. Sega ni dua na ilavo maroroi rawa mai na koro. Praise the Lord. Na Kalou oqo sa qai sotavi au. Icuva sara oqo, e rawa na vale, sa sega na qai tu vakararavi. Praise the Lord. Sa vakarau me dua na noqu motoka oqo, ena lako mai na noqu motoka. Meu na vakavinavinakataka kina na Kalou oqo. Mera na qai galu kina o ira era vosa tiko mai e siga nikua. Niu kila na Kalou oqo e rawata na ka kece sara ena siga nikua. Na koro sa yawa, sa yawa. E au nikua na cakacaka ni Kalou sa mai qarava tiko oqo. Au mate ga, na ilala oqo sa lako tiko ga i mai na ibulubulu. Praise the Lord. Sa sega tale oqo i lako i udu. Emeni. Siga nikua au sa tukuna tiko vei rau na noqu veitinani, keu sa mate i ke, dou buluti au ga i ke. Sega tale ni dua na kena yaga na lako tale i na koro. Na ka bibi ga mo qarava tiko na cakacaka ni Kalou. Baleta ko oqo, ena yaco na gauna na duri na mata ni Kalou. A cava o sa bau caka mai vuravura? O teitei tiko, se o tiko mai na koro, cakava tiko na, solia tiko na soli ni yasana. Kaya sega ni tarogi mai lomalagi, na tarogi mai lomalagi na cakacaka. Nona cakacaka na Kalou, au qarava tiko ena nona vuravura. Ni kaya tiko na vosa vakaibalebale ena siga nikua, 19. Ka sa vakaitavi kina na ligada, da kitaka na noda igu taucoko. Ena sa sega na ibulu, sa sega na cakacaka, se na kaukauwa, se na qaqa. Ena ibulubulu ga eda sa lako tiko kina. Praise the Lord. Siga nikua au via bolea e dua na ganequ. Au via bolea e dua na tuakaqu. Au via bolea e dua na vakalesilesi, e dua e cakacaka tiko na siga nikua. Tovolea mada na Kalou oqo. Tovolea mada na Jisu oqo. Se bera vakadua ni se veisau. Ena marau ena nomu iyau, ena marau ena nomu bula, nomu matavuvale. Ena siga edaidai au vakalesuya me nona lagilagi, na cecere, na rokovi, na dokai. Ena siga levu nikua. Haleluya. Vakasausau vakalevu na Turaga na siga levu vinaka nikua. Totoka ni da rogoca dua na tukuni yalo bula, tukuni yalo ni qaqa. Mai vakadinadinataki kina na kaukauwa kei na mana e rawa ni cakava na vosa ni Kalou na gauna o vakabauta kina. Baleta na gauna o vakabauta kina, na wekaqu, e kaya vaqo na vosa ni Kalou na vola ni Iperiu. For the word of God is living and active, sharper than any double-edged sword. Ya na ka rawa ni cakava, na wekaqu, kina dua na bula. Na gauna ni lala, na gauna ni sega, na gauna ni tavutu ni tao, na gauna qai kauta mai kina na vosa ni Kalou ni vinakata me vakadinataka na nona raica, qai bulataka na vosa ni Kalou, qai veisautaka vakadua na nona bula na Kalou. Siga levu vinaka nikua, na wekaqu, kevaka iko kaya tiko iko sega ni veisau, kevaka o kaya tiko sa dredre na bula, au via kaya vei iko, tovolea mada na Karisito oqo. Tovolea mada na nona vosa. Baleta na nona vosa e rawa ni veisautaka na ka ena siga vinaka nikua. Kaya tiko vaqo, talatala qase, 2 ni Korinica 5:17. Kevaka e dua na tamata e sa tu vata kei Karisito, sa qai buli vou. Ena lako tani na veika makawa. Raica, e sa yaco me vou na ka kece ga. Ke o vinakata na ka vou me basika na nomu bula, sa oti na 2023. Emeni. Levu na ka makawa e basika tu mai, o kauta tu mai. Iko sa vinakata 2024 me sa basika na ka vou. Ka vou e kauta duadua ga mai vei iko na Karisito. Ena siga levu vinaka ni siga nidai. Vakasausau vakalevu na Turaga ni siga levu vinaka nikua. Niu na ka sa na vakarau me sa na rogo vei keda na vosa ni Kalou, na veiqaravi tiko vei keda ni siga levu vinaka nikua. Na italatala qase o Sera Sea, ka na mai Bible study vakalekaleka vei keda ena siga vinaka nikua, sa na kidavaka sara tu na nona bula ena siga levu vinaka ni siga nidai. Hallelujah. Praise the Lord. O Kalou yalodina, na Kalou yalodina na noda Kalou, ra veiwekani. Vakavinavinakataka tiko na nona loloma ena yakavi ni siga nidai, ena vuku ni tukuni yalo veivakauqeti, veivakarautaki tiko kina na Kalou ki na noda bula, nomu bula tale ga, na gauna iko sema donu kina vua na Kalou, na ka e cakava o koya ena sega ni vakamacalataki rawa. Vakavinavinakataki tiko na vuku tale ni lead mai vei talatala qase Ratabakau. Au vakavinavinakataka tiko na Turaga. Kau taura tiko na gauna oqo meu kidavaka tiko na nomuni bula, ra veiwekani, kemuni sema tiko mai ena vuku ni Bible study, na Business House virtual Bible study dau vakayacori tiko ena veimacawa, siga Tusiti tiko nikua, laveti tiko kina na Kalou na nona ituvatuva, 6 tiko ni siga ni vula o Feperueri. Au kidavaka tiko na nomuni bula, o ni sema tiko mai ena nomuni talevoni veikauyaki, se na mai television kevaka o ni na sarava tiko, na Channel 4 se na wireless platform, na nomu sema tiko mai se na nomu dabe tiko, nomu sarasara tiko mai, qori e vakatara na Kalou, na wekaqu. E sega ni vakacalaka, na Kalou e vakavuna, na Kalou e vakatara, na Kalou tale ga e vakaiotaka, baleta ni ka kece sa caka, sa sega ni dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. Emeni? Ka kece sa caka e cakava tiko ga ko koya. Koya vakatara na nomu sema mai, koya tale ga e vakavuna na nomu sarasara tiko mai, baleta e dua na ka iko vaqaqara tiko kina, e dua na ka e sa yali tiko beka, e dua na ka iko vakila ni tikitiki ni nomu bula sa vaka sa yali tiko yani vakamalua, se vaka iko sa vakayalia tiko, se vaka sa sega tiko mai. Nanuma na Kalou, na vosa ni Kalou ena vakataucokotaka tale, na vosa ni Kalou ena restore-taka tale, na vosa ni Kalou e kunei kedaru, E vanua daru dabe tiko kina, baleta e ganiti kedaru vakavinaka na nona vosa ena siga levu ni siga nidai. Kau na veikidavaki tale vakadua ki na nomuni bula. Sema tiko mai na yasai Viti cava ga, mai na yasayasa vakaRa, se na vualiku, wasewase loma, na tokalau, na veiyanuyanu, se taudaku mada ga kei Viti. Vanua cava iko sema tiko kina na ivolamata, qai nanuma mo share-taka, mo like-taka, qai nanuma tale ga mo dolava tiko na yalomu ena veigauna kece iko rogoca tiko na vosa ni Kalou. Na vosa kece ni Kalou e lutu yani, e kedaru gadreva e vakadeitaka, vakasuasuataka, me vakatubura tiko vei kedaru na bula ni vakasaqara na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Au vakavinavinakataka tale ga na nodrau bula na veiliutaki na loma ni ministry vinaka oqo, na qase levu kei na radini qase levu ni vuvale, na First Family ena New Methodist Christian Fellowship, nodratou bula tale ga na gone, vaka tale ga kina na makubudrau. Au sa toro tiko na gauna oqo, vakavinavinakataka tiko na ilesilesi soli tiko na gauna oqo ena vuku ni kena mai vakadewataki tiko na itukutuku vinaka ni ko Jisu se bera ni veisau. Jisu e rawata, ko Jisu na nodaru inuinui ena wase ni noda gauna oqo. Na lesoni e tomani tiko kina na lesoni tarai tiko mai na macawa sa oti. What do you have at home? Na cava mada sa vo tiko qori mai vale? Na kena lesoni tarai tiko mai na Karua ni Tui, na kena wase 4, na tikina e 1 me yacova na tikina e 7. Karua ni Tui, na kena wase 4, na tikina e 1 me yacova na tikina e 7. Sa dua na yalewa sa vakawati kei na dua vei ira na luve ni parofita. Sa mai tagi vei Ilaisa ka kaya, sa mate na nomu tamata na watiqu. Ia ko sa kila ni sa rerevaki Jiova ko koya na nomu tamata. A sa lako mai na tamata, kau sa sega ni sauma rawa vua na noqu dinau, ka me kauta na luvequ tagane ruarua me rau bobula. A sa kaya vua ko Ilaisa, a cava meu cakava vei iko? Tukuna mai vei au se cava sa tu vei iko mai vale. A sa kaya ko koya, sa sega ni tu vei au na nomu vada e dua na ka e vale, e dua ga na tavaya waiwai. A sa kaya ko koya, mo laki kerea mada na saqa lala eso mai vei ira kece ga na kai nomu, me kakua ni vica wale ga. Ia ni ko sa curu, mo sogota na katuba, mo dou sogolati kei rau, sogolati kei rau na luvemu, ka livia yani ki na saqa kece ga qori, ia me tu yani koya sa sinai. A sa lako tani vua na yalewa, sa sogota na katuba me sogo bututaki vata kei rau na luvena. Erau sa kauta vua na saqa, a sa livia kina ko koya. Ia ni sa sinai na saqa, a sa kaya vua na luvena ko koya, mo kauta mai vei au e dua tale na saqa. Sa kaya vua ko koya, sa sega tale na saqa e vo, sa qai mudu na waiwai. A sa lako ko koya ka tukuna vua na tamata ni Kalou. A sa kaya ko koya, mo lako, mo volitaka na waiwai, ka sauma na nomu dinau, dou qai bula kei rau na luvemu ena kena vo. Totoka na italanoa, ra veiwekani, e tauri tiko mai na ikarua ni vola ni Tui, kena wase 4, na tikina e 1 ki na 7. Ni wiliki tiko vei keda na lesoni, ya sara ga o kedaru na nodaru bula. Baleta ni italanoa ni ko na vada oqo. Dua na watini, dua na parofita. E dua dau veiqaravi. Ke bale dau qaravi Kalou. Ke bale e dua dau tutaka na cakacaka ni lotu. Gauna sa mate kina, sega tale dua na ka e vo tu mai vale. Sa qai lako na vada, qai lai tagi vua na tamata ni Kalou o Ilaisa. Vua na parofita, sa qai lai tukuna o koya, sa rau lako tiko mai na bailiff me sa mai vesu rau na luvequ tagane me rau sa lai bobula. E vaka na kena ivalavala. Sa qai taroga vua na parofita, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Tukuna mai vei au se cava sa tu vei iko mai vale. Nomu sarasara tiko mai na, ena nomu sarasara tiko mai qori. E so na ka iko lomaleqataka tiko. So na dredre iko lako curuma tiko. E so na ka e curu oso tu qori na vakasama. Ia taro tiko na tamata ni Kalou, tukuna mai vei au se cava sa vo tu mai vale. Ni mai vakadewataka o koya, sega tale dua na ka. E tu ga e dua na tavaya waiwai. Tavaya waiwai lailai. Na veiwekani, na tavaya waiwai, ya na ivakaraitaki se vakaibalebaletaki tiko ki na qaravi Kalou. Kei na kena, na lotu ga sa vo tiko mai vale. Na noqu, na neitou lomana na Kalou, neitou qarava na nona lotu, neitou qaravi Kalou, kei na kena ogo, kei na kena itavi. Ya ga na ka e biuta tu mai na neitou ta. Veiwekani, de dua iko dabe tiko mai na siga levu ni siga, sa sega sara ni dua na ka sa tu qori. Sa drekea sara ga ena vuku ni tuvatuva, na ka iko lako curuma. Ia nanuma, na qaravi Kalou, ni ko qarava tiko na Kalou, ni ko lomana tiko na lotu i Jisu, iko na raica, iko na kania na vua ni qaravi Kalou. O na raica, baleta na cakacaka mana ni iVola Tabu e sega ni yaco tiko ga ena iVola Tabu. Ia na Kalou ni iVola Tabu e Kalou tale ga ni gauna oqo. Na Kalou era qarava mai na gauna ya, na Veiyalayalati Makawa, na Veiyalayalati Vou, sa mai sema oqo na cakacaka, na nodra cakacaka na apositolo. Eda sa mai tomana tiko na lotu i Jisu. Sega ni veisau na Kalou oqo, ra veiwekani. Sa i koya koya tiko ga Karisito Jisu ena siga nanoa, daidai, kei na veisiga sa bera mai. Veivakarautaki kina na Kalou. Qai tukuna o koya, dou lako, dou vakumuna mai, vakasoqona mai na veisaqa, na veisaqa e vuqa me levu. Lako mai, sa qai sogota na katuba e dakumadrau. Veiwekani, levu na gauna, na gauna da lako mai kina vua na Kalou, se da sa nakita ena mata ni noda meda mai qaravi Kalou, da qai vakadolova tale tiko eso na katuba i vuravura. Sa rauta me sega ni takoso tiko na cakacaka mana. Sa rauta me sega ni veiblesstaki tiko na Kalou. Sa rauta me sega ni veivakarautaki tiko kina na Kalou. Baleta eso na katuba lalai da vakadolava tiko. Na katuba eda dau dolava vakarawarawa, qori na katuba eda dau sogosogota vakadredre. Ni da via lako vua na Kalou, sogota na katuba, guilecavi vuravura, gole vua na Kalou, vakanamata vua na Kalou, muria na nona lewa, nona ituvatuva, rerevaka na nona vosa, o na qai raica na veivakarautaki. Sa rauta me balavu na qaravi Kalou, e walekakai na bula, na oca, rarawa, yaluma. Au sega ni kaya tiko ni sega na dredre. Na ka au via kaya tiko, ni da na sotava na dredre, ia ena loma ni nomu sotava na dredre, iko na raica na Kalou iko qarava, ni o koya e sotavi iko ena loma ni nomu dredre. Kaya tiko na Same 127, kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, cava? Oca wale, oca wale na dautara vale. Kevaka sega ni vakatawa na koro ko Jiova, yadra wale na ivakatawa. Na cava na kena yaga? Ni dau sou na mataka, ka berabera ni dau moce, kania na madrai ni oca. Ni Kalou sa dau solia ga na vakacegu. Ni Kalou sa dau vakamocevi ira ga o koya ko ira sa lomana. So ra veiwekani, na siga levu siga, na italanoa vinaka oqo, na italanoa totoka. E sega ni dua e galala mai na italanoa oqo, eda lako curuma kece. Vuravura ni dredre, vuravura ni leqa, na ka qai yaco ni tiko na Kalou. Me yacova saka ni sa oti, e oti ko saga. E oti ga na saga, qai taro tale na koya, se vo na saga, sega. Sa oti kece na saga. Sa qai mudu na waiwai. Ra veiwekani, na veivakarautaki ni Kalou e tu ga. E sega ni oti rawa. E mudu ga, baleta ni sa oti. Sa oti na vessel. Sa oti na ka e rawa ni vakatawani kina. So na gauna ke daru vakalailaitaka na Kalou. So na gauna ke daru boxtaka na Kalou. Sa rauta me sega ni vakayaco ka na Kalou. Ia na Kalou e tiko vata kei kedaru. Daru lotu tiko. Daru masu tiko. Daru sega ni raica tiko me toso me vakayaco ka tiko na Kalou. Baleta ni ke daru vakalailaitaki koya, daru yalolailai, daru vakatitiqa, daru tawa vakabauta, daru sega ni vakadinata. Sa qai mai oti. E? Sa koya saka, tukuna o koya, okay, dou lako. Volitaka. Kena vo, dou qai bula kina. Volitaka me rawa mai kina ilavo, somi kina inau, kena vo, dou bula kina. Ia na cakacaka mana ni Kalou. Na vuavuai, na vua, na vuavuai, na vuabale. E tiko ga, baleta ni tiko na Kalou. Ia na italanoa, ra veiwekani, ena siga levu ni siga edai. Tou toso ena slide ka tarava. Qo sa tarai tiko mai na macawa e vica sa oti, the work for the kingdom avails much. Na cakacaka na loma ni bai ni Kalou. Iko na raica na levu ni ka, na veisotavi, na veivakarautaki kina na Kalou. Levu na gauna da dau vakabecabeca tu na cakacaka ni Kalou. Levu na gauna da dau butuka sobu, da dau raica sobu tu ga. Vaka me qai otioti tu ni ka na cakacaka ni Kalou. Ni ko sa vakaitavi tiko vakalotu, kua ni vakaitavi vakalotu kevaka o saumi kina, se kevaka e dua na ivotavota lako yani kina, sega. Kua ni raica, iko raica na nomu lomana sara na Kalou, iko raica. E vakaibalebale. E tara na mata ni lomamu. Ni ko vakila na gauna e veisotavi kina na Kalou. O koya, baleta o koya e veisotavi na level sara na noda vakabauti koya. Ni ko cakacaka vakaukauwa, iko na tamusuka vakalevu. Ni ko cakacaka vakalailai, ia sa koya ga ya. Baleta e sega ni cala vakadua na vosa ni Kalou. Na qarava na Kalou, o kilai koya. Ni ko sa qaravi koya, e kilai koya tiko, iko qaravi koya. Baleta o koya na Kalou dau veisosomi. Koya sega ni tamata me yalayala ka lausa tale. Kilai koya. Kilai koya mo drau veivinakati. Ena qai yaco kina vei iko na vinaka. Taura. So na gauna e sega ni manata tiko na qaravi Kalou, baleta ga ni dou sega ni kila tiko na Kalou kei dou qarava. E yalodina na ka lalai, ka e sega ni nomu, na ka e sega ni laurai. Baleta na lotu, nei Jisu, levu na gauna da mai vakabutubutuka na loma ni bai ni Kalou. Levu na gauna da mai vakayaco lomada ga, rawa sara tu ga na lomada, da nadakue tale na Kalou oqo. Sa rauta me levu tiko na yara kasakasa. Sa rauta me sega ni taladrodro tiko na nona veivakarautaki na Kalou. Dua beka na cauravou, dua na goneyalewa. Iko se qai sasaga tiko, nakinaki tiko mo sa biuta kina na mata ni lomamu ena yabaki vou oqo, mo veisau, mo qarava na Kalou. Se bera ni se bera, tekivu vakalai, ia tekivu donu. Nanuma tiko na ka ni Kalou, na ka lalai ni Kalou iko e trust-taki iko kina, kila ni trust-taki iko na Kalou kina dua na ka mo qarava, se mo vakayacora. Nanuma tiko na yaloka ni mata ni Kalou. Baleta ni tu vakadua o Jisu, wanonovi vei iko. Ni tu vakadua o Jisu, e tu vakadua na agilosi, e tu vakadua na ka bula, e tu vakadua na ka buli, e tu vakadua na qase 24, e tu vakadua na ka bula e va, o lomalagi e tu vakadua ni wanonovi vei iko. Baleta ni ko cakava tiko na nona cakacaka. E sega ni ura mai tei damu nikua. Dua na gauna na tekivu raica, na tekivu taura rawa na dina ni Kalou oqo. Dua na gauna na sitopa tu kina na dredre. O na qai raica ni Kalou oqo, e koya e Kalou yalodina, ena veisotavi kina nomu bula. Kua ni yalolailai, ririko se rere. Toso tiko. There'll be uncharted waters in front of us. And you are already sailing in the course of the journey, or you are sailing in the sea where there is very uncharted waters. You'll go through thick and thin. There'll be waves after waves. There'll be mounting challenges and problems, but don't defocus. Continue to focus on God. Continue to trust God. Continue to set our eyes on God, because He's the beginning and He's the finisher of our faith. So na gauna, kama saka tu ga, toso tiko na bula. On fire saka tiko ga vua na Kalou. Na vuku ni cakacaka ni Turaga, maqusa, yalodina kina. Qai dua tale na gauna vakalailai, ko sa laurai ni ko sa yali. Na Kalou e sega ni, na Kalou e sa, ena sega ni vakalialiai. Keda na vakalialiai keda tiko ga. Ia baleta ni da raica tu ga vakayago, ni da raica tu ga vakatamata. Ni cakacaka ni Kalou e vaka e sega ni manata, e sega ni vakaibalebale. E vaka e boring tu ga, sega. You better think twice about it. There's joy in serving God. Dua na ka marautaki. Na kaukauwa mai, dua na ka levu na vakacegu. Kila o vuravura sa cumu vaqara nikua. Ni ra lako tiko qo i valagi, se vaqara na cakacaka na ka, e sega ni ca, but nanuma tiko. Na cava e vaqarai tiko, vaqarai tiko na vakacegu. In the form of money, in the form of salary, in the form of wage, for you to come buy food, buy your clothes. Ia na ka kece qo sa kaya o Jisu kaya, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli na veika kece qo me kena ikuri. A tu rawa. So the work for the kingdom avails much. Kena ikarua, toso sara vei keda. What do you have at home? A sa kaya vaka ko Ilaisa, a cava meu cakava vei iko? Tukuna mai vei au. Se cava sa tu vei iko mai vale? Sa kaya ko koya, sa sega ni tu vei au na nomu vada e dua na ka e vale, e dua ga na tavaya waiwai. Nanuma tiko, au kaya tiko mai cake, na tavaya waiwai qo, qo na qaravi Kalou. Ko na qaravi Kalou lalai, dau caka toka mai vale. De dua iko cakacaka tiko. Nomu icakacaka qori. Ko sega ni nanuma ni qori na ka iko o nanuma ni vua ni nomu qaravi Kalou. So na ka ra teitei vaka mai kina ira na tubuda, ira na noda qase, ira na tamada, ira na tinada. Nodra masu lo, masu vuni, masu votu. Nodra tagicaka tu na noda bula, tagi lo, tagi vuni, tagi votu. Masulaka tu na bula. Qai dolava na Kalou na katuba, mai rawa na cakacaka. Ia na vua ni qaravi Kalou na masu, na qaravi lotu, cakacaka ni Turaga. Nomu cakava tiko, nomu lomana tiko na Kalou kei na kena ogaoga kei na kena itavi. Na yaga ni qaravi Kalou, na raica ena vakavotuka, ena vakamawe. Qai muri na bula tawamudu, ko raica mada na yaga ni qaravi Kalou i vuravura oqo. Sotavi kina nomu bula. Sega na ilavo, takoso koya. Na kakana, dela ni teveli. Na isulu, na ivava. Dua mada na ka levu qo na pamu ni uto, na drodro ni dra. E so ra struggle tiko qo ena ICU, ra struggle tiko qo e valenibula, so ra sa vaqiqici tiko qo ena mortuary. Baleta cava? Ra sega ni appreciate-taka rawa na loloma, na vinaka, na taucoko ni Kalou qo ki na nodra bula. Na levu ni yalo kaukaua, ra sa guilecava me ra vakavinavinakataka na Kalou ena masu. Me ra bau nanuma mada ga me ra wilika na nona vosa. Nanuma tiko na yaga ni qaravi Kalou. Kalou e wanonova. O koya e wanonova toka ga na nona vosa. O koya e wanonova toka ga na nona vosa. Jeremaia kena wase e 1. Koya e wanonova toka ga na nona vosa. Na Same 138. O koya e qai vakalevulevuya na nona vosa. Taura rawa. Koya qai vakalevulevuya na nona vosa. Yaga ni qaravi Kalou. Qai vakarau tekivu ga qo na neitou vakaitavi ena siga levu nidai. Dua na italatala qase. Vakarau me cicivaka tiko dua na luvena i valenibula. E katakata, e lualua, e coka tiko. Au tukuna, me masulaki mada, masulaki mada. Masulaki rawa mada ga. Oti na ka ni Kalou iko lesi mai kina mai qarava. Qai drau veikau i valenibula me qai lai raica ga vuniwai o nasi me formalize tiko ga. Na nona check kena dodonu ga, baleta era solia vei ira na talent na Kalou me ra lai check-taki. Au curu ga i tuba, na motoka dabe toka. Da rai ni vaqo sa malumu saka toka, davo toka. Au lako ga yani, au tabaka na nona qavo vaqo, tabaka na yadrana. Au masulaka, Turaga, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au sa cemuria na katakata, au sa cemuria na veilecayaki ni yagona, au sa cemuria na yalo kece ni tauvimate, na waka ni mate, na ka e vodoka tu na gauna oqo, biuta na bula, lako laivi ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Levu na gauna da vakabecabece tu na ka ni Kalou. Vakalailai tu ga, au sa sereka vua na ilumu ni bula, drodro, vakaivotavota, bura delana, ubiraki koya nomuni dra savasava, bura delana kina qeteqete levu. Au qai kila ga, sa raici au cake mai na gone qo. Veisau na matana, serau mai. Sa mai dabe, sa tekivu mata dredredre mai. Veiwekani, na Kalou sa dau tiko ga vata kei keda. Ni ko cakacaka tiko, na Kalou e tiko vata kei iko. Na Kalou ka tiko. Na yaga ni qaravi Kalou, qai muri na veipromotaki e vanua ni cakacaka. Na Kalou vaka tiko sa earmark tiko me promotaki iko ki na veiyasana e sega ni vakasamataka rawa na tamata. What do you have at home? Da dau vakabecabeca na masu, da dau vakabecabeca na wilika na vosa ni Kalou, da dau vakabecabeca na lolo kei na oga se na veiqaravi tu ena loma ni bai ni Kalou. The very thing that has brought us this far. Au lako mai, au tukuna vua na italatala qase, a noqu itokani, a tukuna, qai drau lai check ga i valenibula. O raica sa veisau na matana, serau, mata dredre mai. Rau sa veikau sara. Emeni. Sa rau vinaka. Levu na gauna eda sa trust-taki vuravura vakalevu, da sega ni trust-taka na Kalou. Ya na vuna dua ga na leqa, da veiciciyaki. Lala ga na taga, mani leda. Ni sega ni dua na ka tu i vale, vesu ni yaya na pawn shop. A turawa. Musuka laivi mada na cudru se na ka se a kotsiva laivi. Trust-taka mada na Kalou ena so na ka lalai. Na yaga ni qaravi Kalou. Ni dau veisausaumi ko lomalagi. Na Kalou ena gauna ni leqa, na gauna ni dredre. Vuravura ni dredre na tiko kina. Ia cava ga na duidui? Ni tiko na Kalou, e seavu ga, e waicala ga yani maliwa lala. Na dredre baleta o koya e kila. O koya e tiko vata kei keda. Nanuma o koya na Kalou sa dau tiko vata kei keda. What do you have at home? Sa e dua na ka e vakavolekataka vei keda na noda raica tiko ni Kalou e Kalou cakacaka mana, na Kalou vakacoka. Na Kalou se bera ni se bau veisau. Ena siga levu ni siga edai. Au nanuma sara na 2018. Gauna sa mai oti kina na cakacaka, oti na konitaraki, na neirau, neitou motoka vakavuvale. Vo e tu e 5,000 na dola, vakacaca me saumi. Takoso tu mai e dua na vuvale keitou sega ni veiwekani. Keitou sega ni sema vakadra. E mai sauma, e mai pay off taka. E ratou vakataroga tale na baqe, e kau mai vei? E cava, baleta ni ratou sa kila sa na oti kea na interest na tubu. Sa saumi oti tale tu. Na ka au via kaya tiko, na gauna sa o sotava kina dredre, qai nanuma so na ka lalai iko dau dina kina. Ia, kua ni waraka na gauna ya, na nodaru itavi, daru dinata rawa tiko na Kalou oqo. Baleta na dredre e tu mai muri, se na dredre e waraki kedaru mai na veigauna se bera mai, qori e kila duadua ga na Kalou. Na taro e tiko, what do you have at home? Na nodaru cakacaka ena sega ni vakabulai kedaru. Na nodaru tutu ena sega ni vakabulai kedaru. Na ka kedaru taukena ena sega ni solia rawa e dua na ka me extend taka tale na nodaru bula ena dua na miniti, dua na sekoni. Ni tiko na Kalou, na Kalou koya e vakabibitaki tiko. Na Kalou koya na inaki, na Kalou na usutu, na Kalou na itakele. Na Kalou koya e vakavuna na ka kece ga. Koya e rawata na ka kece ga. E kaya tiko na Iperiu kei na wase e 1, o koya e bulia na ka kece ga, e taukena na ka kece ga, e lewa na ka kece ga, qai tokona na ka kece ga ena nona vosa mana. Na cava mada e tiko qori vei vale, na veiwekani? Vei keda na siga levu ni siga edai. Toso sara na ikatolu ni slide vei keda na siga levu ni siga edai. Na slide ka tarava. Receiving the word as it is life. Mo ciqoma sara ga na vosa ni, raica sara na vosa ni bula. Na bula, ni bula na vosa ni Kalou. E bula na vosa ni Kalou, na veiwekani. Iperiu 4:12. A turaga. E mucu na iseleiwau batirua na gata ni vosa ni Kalou. E bula qai kaukauwa, qai gata na vosa ni Kalou. Sega ni bula tamata madrai duadua ga. Sa bula ga ena vosa kece ga sa lutu mai na gusu ni Kalou. Ena Maciu 4:4, Luke 4:4. Sa rauta me tukuna o Pita ena Luke kei na wase 5. Tukuna vaqo ni ratou rawata mai na ika. E vola tale ni luvu na waqa. Vosa duadua ga ni Kalou. Receiving the word as is, it is life. Na vosa sara ni Kalou. Kua tale ni qai mai vakasuluma. Kua tale ni qai mai saga mo vakatanitaka. Vosa sara ni Kalou. Ke sa kaya koya ni sa sega ni bula tamata ena madrai duadua ga, sa bula ga ena vosa kece ga sa lako mai ena gusu ni Kalou. Taura sara ga me nomu. Na madrai, a ivakaraitaki the material things of this world. E? Totoka na cakacaka, kua ni ravi kina. Trust God, trust His word. Baleta o koya na vakalevutaka, na extendtaka. O koya tale na ka e solia ena veiganiti ni veiraurau sara vakavinaka kei na ka o lako curuma. A sa kaya ko koya, mo laki kerea mada na saqa lala eso mai vei ira kece ga na kai nomu, me kua ni vica wale ga. Nanuma tiko, vosa tiko na tamata ni Kalou, o ira matataka na Kalou, era waqawaqa ni Kalou, ni vosa tiko. Vakacava na noda ciqociqo? Vakacava na noda tautauri? Na lotu caka tu edaidai, dodonu me sa basika na levu ni veicakacaka mana kei na veivakurabuitaki. A tu rawa. Check-taka na noda lotu. E vakacava tiko na noda lotu? Keda lotu wale tiko ga baleta sara ni tukuni ga meda lai lotu, se iko vakasaqara na uto ni lotu, se iko na nona vosa, mo taura, mo ciqoma, tilo, mo katona, baleta o koya na ivurevure ni bula, koya na vu ni bula. Talatala, au lotu tiko, au vaka e yara kasakasa, vaka au sini marautaka, vaka au sini raica tiko na vua ni qaravi Kalou. Veisautaka na nomu ministry. Veisautaka na vanua iko lotu tiko kina. Vaqara e dua na vanua iko lai lotu kina, koya e vakabauta na toso ni Yalo Tabu. O koya e vakabauta meda rogoca. Ia e taura ga na kaukauwa ni Yalo Tabu me toso, me rawa ni sabica tiko na mata ni yaloda, meda rogoca na ka e dina, na ka e dodonu, na ka e savasava, na ka e vakalou. Receiving the word as it is. As is, it is life. Ni kaya tiko o koya, sa kaya o koya, mo lai kerea mada na saqa lala eso mai vei ira kece ga na kai nomu, me kakua ni vica wale ga. Ni sa ka, ni ko sa vakadeitaki iko na Kalou, nanuma tiko, na nomu vinaka e tiko vua, toso, vakabauta sara na vosa ni Kalou. Vakabauta sara na vosa ni Kalou. Cakacakataki kedaru na loma ni vosa ni Kalou kedaru rogoca. Kau tukuna tiko mai cake, levu na gauna eda vakabauta vakalevu cake na vosa ni vuravura oqo, na Facebook. Lako tu na italanoa, na ucu mai duru. Dua ga vakatekivuna tu dua na ka, sa noda sosovai ni vakanavi. Eda osota yani na ka ni vuravura oqo, na veimataqali vosa, basika tu na italanoa. Na levu ni valavala ca sa basika tu edaidai. Ni tubu na ivalavala ca, e ivakaraitaki ni sa batabata na lomana na Kalou. Na gauna e tubu kina na lomana na Kalou, e kena ivakaraitaki ni sa lutu sobu na ivalavala ca. A toka rawa. Ia, levu na gauna ni sa da gole tu ki vuravura, da sa sini rogoca na vosa ni Kalou, meda vakabauta, meda taura na vosa ni Kalou. Ni vosa ni Kalou, levu na gauna eda na vakataroga vakalevu na Kalou. Yara kasakasa tu ga na bula. Sega ni matata. E vaka e sega ni taucoko na noda qaravi Kalou. Sa da cakava tu ga me dua na protocol. Sa da cakava tu ga me vaka e dua ga na ituvatuva. Sa lako tu ga tabana ga ni vakawati gauna. Ia rogoca e kaya tiko na Roma kei na wase e 10, 10, 17. Ia da sa qai kila ni sa rawa na vakabauta ena vakarorogo. Ia na vakarorogo ena vosa ni Kalou. Cava mada iko vakarorogo tiko kina na wekaqu? Na vosa sara mada nei cei iko vakarogoca tiko vakalevu? Sa rauta mo katona, sa rauta mo vakabauta. Ni qai vunautaki vakadua na vosa ni Kalou, sa lako sa dusi tale, o ratou oqo veidusi tiko mai. Sa lako sa vakalewai tale. Sega, baleta ga ni a cala tu ga na vanua iko dau vakumuni kina. Ni a cala tu ga na ikumukumu ni tamata iko dau muri ira, se dau tiko vata kei ira, veitokani, vakailala vata kei ira. Sa rauta me na cala yarayara tu ga. Ni qai basika na ka e dina, e dodonu, na ka e vakalou, iko sa na vakalewa tale na Kalou. Kila na parofita ko na cici kina. Au kaya tiko sa levu na vakavuli vakailevu sara tu na gauna oqo. Ni vakalewe, e sini momona, e sini sotavi vakalevu na nomu bula ni lai lotu, nomu matasiga, se nomu cell group, se lotu ni Siga Tabu, vaka e tara cicila tu ga, era kasakasa tu ga. Vaqara e dua na valenilotu, vaqara e dua na isoqosoqo lotu. Keitou New Methodist, keitou veisureti tiko yani. E levu keitou dau mai ciqo qiri tiko ena veisiga levu na gone ni masu. Veimataqali ulutaga era kerea tiko mai me masulaki. Era sini lewe ni New Methodist wale ga. Era lewe tale tu na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Kena ibalebale, na cava iko rogoca tiko ena vanua iko lai lotu tiko kina? Na cava iko kana tiko mai kina, se na cava iko ka, e vinaka, o raica ni o bulabula kina vakayalo? Kevaka sega, kila na parofita ko na cici tiko kina. Ia rau na sa vosa oti kina ko Jisu. Maciu, Marika, Luke, Joni. Sa vosa oti tu na koya. Ena dredre sara me na sega ni yaco mai na veivakacalai. Kena ibalebale, ra veiwekani, na veivakacalai ena yaco ga mai. Vinaka, volekati iko. Baleta e sega tale e dua iko na sini raica vakatamata na Kalou. Iko na sini raica bulabula na Kalou ena matamu. Ena dua ena represent-taka tiko na Kalou ena nomu ministry. Na veiliutaki tiko kina. Dau vakavinavinaka vakalevu New Methodist, e bula tiko na kena founder. Qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, talatala qase Atunaisa Vosayaca Vulaono. Na ka tukuna ko Paula, dou qai vakadadaburi ira, ira sa liutaki kemudou. E tu, e na vosa iVola Tabu e kaya o Paula. Dou qai vakadadaburi ira sa liutaki kemudou. E? Taura tu na nodra vakabauta. O qai muria na nodra ivalavala ni bula. E? Na ka e biuta tiko na Kalou ki na nona bula. Ni dau vosa na Kalou vei ira na parofita ena gauna ya. Na ka e biuta tiko na Kalou me veiganiti, the relevance to this day, the time and age that we are into. Me counter-taka na leqa, na dredre basika mai. Ena yaga vei iko mo na muria tiko na tamata ni Kalou donu. Nanuma tiko, na digidigi e noda yadudua. Na vakatulewa na ka ni tamata yadua. Kila na parofita ko na cici kina. Na nona kidava rawa na vada oqo. Ni sa ratou lako tiko mai na bay leaf, me sa mai vesu rua na luvena tagane, qai cici vei Ilaisa. O Ilaisa ka dau vakamuri Ilaija. Ilaija na parofita ni Kalou. Kau bula boi lomalagi, e vodo. Ke vaqori vinaka. Ia, nanuma tiko. Ni gauna yali kina na Kalou. So na ka keitou veitataunaka, na Kalou me tiko ena loma ni nomu ituvatuva. Baleta ni tiko na Kalou, o koya matai na vakayalomatuataki keda. Kena ikarua, na vakavukui keda. E? Vakavukui keda. Na nona vakacegu ena salamuri keda, qai liutaki keda tu na Yalo Tabu levu ni Kalou, sega rawa vakadua ni cala. Kila na parofita ko na cici kina. A tu rawa. Me na matata tiko keda, kena ikarua, na vosa ni Kalou vei ira sa lumuti. E? Iko na kila na parofita dina ni Kalou, vata na vosa ni Kalou e lutu mai gusudra, au kaya tiko, e lumuti. E? Iko kila na ilumu ni Kalou, ko qo e musuka. Na ivua. Na ivua ni bibi, levu na ka da yaraka tu mai, levu na ka da colata tu mai. See, the anointing of God break the yoke of slavery. Na ivua ni veivakabobulataki ni vuravura. Loma ni bai mada ga ni lotu, sa tu kina na veivakabobulataki, na veika e sega ni vakalou. And you need the anointing of God to cut away. You need the anointing of God to break off that slavery, that yoke of slavery. E? Na ivua ni veivakabobulataki. Sa lakolako, o sa vosavosa tale tu. Sa lakolako, sa vosataka tale tu na nomu lotu, iko lewena, se na ministry iko tiko kina. Sa tukuna qo, sa tukuna, e vinaka ga mo kua ga ni lotu. Lako tani mai kina. Ia, e taura e dua na tamata. O koya, if you have the discerning spirit of the Spirit of God in you, mo kila na parofita ko na cici kina, kei na vosa ni Kalou vei ira sa lumuti. Iko rawa ni taura rawa sara ga. Tamata ni Kalou mada o muria tiko, maroroya na savasava ni Kalou, rerevaka na nona vosa. Sega ni gunugunu yaqona. Matai ni sega. Dua ga na watina, kua na lasa i tuba. Kua na vosavosa ca, kua na veiwali. Ni ra sotasota vaqo na tamata ni Kalou. Se tiko na nodra sala na ivalavala ca, se muria tiko na nodra sala na tamata ivalavala ca. Ivalavala ca, era kila tiko na Kalou, ia cakava tiko ga na ivalavala ca. Se tiko na nodra sala na dauveivakalialiai, na veivakafulugitaki, na veidreiyava. A taura rawa. Dua na ka na veispoiltaki tu vei keda na iTaukei. E? Baleta ni lako tu vakaveitauvutaki, vakaveitaveleni, vakaveitabani. Aida. Na mai bosoko vata tu ga, vakavanuataki tu ga na lotu i Jisu. Koya na vuna e vinaka kina na vosa ni Kalou. E momoto, e moto saisai yani. Ka me kakatelatela, kakatuvatuva e dredre. Me daru kila ni ko sa lako mai na erina ni qaravi Kalou. Maroroya na savasava ni Kalou. Keep the holiness of God. The holiness and the holiness of God. Taura na vosa ni Kalou mai vua na tamata ni Kalou. Taura sara ga. Taura sara ga. Baleta ya sara ga na loma ni Kalou ki vei iko ena gauna sara ga ya. Levu vei keda, sa levu na vosa ni Kalou eda rogoca. Se sa levu na ivunau eda vakamuria se da tiko kina. Se sa levu na lotu eda tiko kina. E sega ni nomu taucoko na vosa ni Kalou, ena so ga, na vica ga na vosa ni Kalou o koya e pinpoint accuracy sara ga, ko veisau, nomu turning point, iko veisau kina. A taura rawa. E a sara ga nomu starting point, nomu sa tekivu toro vua na Kalou, mo kila. Na cava? Receiving the word as it is life. E? So na vosa ni Kalou, rawa ni sinai tu na valenilotu. E vica ga e benefit, baleta ni vosa ni Kalou e vakarautaki. Nodra sara ga ko ira na tiko. E special ga vei ira. Set aside. Peculiar people. Baleta sara, toso ena gagadre, na vakasaqara, na karamaca, sa rauta me kaya na Same 42. Me vaka sa tagica na wai drodro na me kila. Sa vaka tale ga kina e yaloqu, niu sa vakasaqara kina. Nona tagi tu na marama vada ya. Sa rai o koya sa lako tiko mai na bay leaf. Sa wali mai toba na luvena tagane. E rawa ni nomu tagi tale ga ena siga levu ni siga. Ni ko sema tiko mai, sega ni vakacala ka nomu sema tiko mai. De dua na ka sara ena veisautaki keda. Ena veisautaka tale ga na nodaru raica na Kalou. Ena veisautaka tale ga na nodaru qarava na Kalou. Ena veisautaka tale ga na ivalavala ni daru lomani koya ena siga levu ni siga. Jiova na neimami Kalou. Keimami